Абый улуугар ааспыт сайын ардахтаах буолан сүөһү кыстыыр ото тиийбэтэ, от хаачыстыбатын мөлтөҕө болҕомто киинигэр турар. Бу күннэргэ сенаж тиэмит бастакы массыына Абый нэһилиэгин тирэх тэриллиилээх хаһаайыстыбатыгар тиийдэ. Быйыл Абыйга уустук кыстык буола турар. Сүөһүбүт, сылгыбыт хайдах кыстаан, төһөтө ордон аны саас күөххэ үктэнэрин этэр уустук. Ол эрэн республика правительствота, тыа хаһаайыстыбатын министерствота өйөөһүннэринэн араас үлэ ыытыллар, көмө оҥоһуллар. Ол курдук ааспыт күһүн ууннан уотурба аҕалыллыбыта, аны бу күннэргэ от, сенаж тиэллиилээх массыыналар утуу-субуу субуллуохтара. Тирэхтэр Уус Алдан улууһун МТС операторыттан 70 тонна сенаж атыылаһарга дуогабардаспыттар. Бу күннэргэ бастакы массыына кэлэн, санаалара көтөҕүллэн олорор. Хаачыстыбата буолла бу үчүгэй сенаж эбит. Күөх хытыйбатах, хайаабатах үчүгэй сенаж буолан бу билигин де биһи сүөһүбүтүгэр улахан абырал булуохтаах. Ынах сүөһү үрдэ үчүгэйдик сиир маннык аһылыгы уонна үрдээн ылынар манныкка. Бу бурдук буоллат. Үүммүт бурдук хайыҥы. Хаһаайыстыба билигин 107 сүөһүлээх итинтэн биэһин алтата ыанар ынах. Сүөһү ахсаана аҕыйаабатын хааччыйыы, хаһаайыстыба бэйэтин эрэ эппиэтинэһигэр сүктэриллэрин директор өйдөөн араас ньымалары тобулар. Ол курдук эбии аһылыгы оҥорорун сэргэ субан сүөһүлэригэр өссө хааһы буһаран аһатар эбит. Маны таһынан чугастааҕы участоктан дуогабардаһан сапропель хостооһунун саҕалаабыт. Тыыннаах дууһалары аччыктатыам дуо диэн санааттан киһи сиир хааһытын кууһунан атыылаһан күҥҥэ иккитэ буһарар эбит. Бу эбии аһылык диэн буһарабыт. Бу бороон ыччат сүөһүгэ. Бу ыччат сүөһүбүт от хаачыстыбата куһаантан ырыганнаан бу перловка диэн киһи сиир аһыгар тиийэ барытын атылаһан быынус дьэннэ эбии аһылыктаан сүөһүнү өрүһүөргэ итебы икки оһоххо эбии аһылык буһарабыт. Бото хуах. Оны эдэр ыччат сүөһүлэргэ хиэтэбин. Ыччат сүөһүттэн туруга хин арыйда оһоҕуста буоллар. Бу маннык эбии аһылыктаах буолла хатанар диэн. Ити курдук хаһаайыстыба кыстыгы этэҥҥэ туоруур сыллаах дьаһанан олорор. Ыарахаттартан чаҕыйбакка, санаа күүһүнэн сүөһүлэрин ахсаанын харыстыырга, олохторо бигэ туруктаах буоларыгар дьулуһаллар тирэхтэр. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.